odi ani ade no odi abegyina wona maye was pose kwasi dwan kwaye wo se aboa woni aboa woni ene wo se aboa dwan no kwaye won expose kwana kwaye wo busuafo expose aboa nche wonwe ene buase na bekan wo bewu atofo wo aboa dwan wafo kutu so obi otetintasuo eton wanum kankan sesama nanum nyame tua oka memese madomeo Kwaku Annan yalefuo twafo fa ho bra ba papa waso social media no so ama wo ka ba ba kosia no wo be se mete sa asofo na ya wo de won sama ko so no wo de fa ho bra nyame tua oka wo be break odu tama wo be wuo nyame tua oka mpa so God punish you. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem David Emao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills estate. Into here be a fraying. They're very affordable. You can simply call us on 050-338-7037. Mr. Akwese Sofo Kumchacha any year brapeni Kwaku no beef ni de omo nyomadwen say omo jemu because Kwaku edisia na Sofo Kumchacha wetwa na recently na year brapeni Kwaku decide say obe expose asofo bi ono dwen say omo dwumedi omo di no enkonkan anase entwaye fesomo o say emasem bi wo mu sikaje bi wo mu ne azankomhye bi wo mu ti no e wo say sankofo no omo nsa omo adwene Kwaku in this around no or the Bible scripture and the ejuma o ya no akotu quotation Cırses say ni say na Bible no esi fa change say o ye Sofo na say wontumi appear was akwan wo so dia na nsem fata say ye fra Sofo no nani si ya pa Dr. Lawrence tete so na Sofo Boadi and I said that or the bishop is true appear so e kan and na Sofo Kumchacha say no Kwaku Annan onya Sofo onya memfrɛ we intino se wo ka Sofo asema so you very careful because say afrɛ wo da ana se wo ofrɛ ni mu a ɛna onim hawa ofrɛ ni juma no esifa etie na we na Kwaku Annan record Sofo Kumchacha abro ne e kasa ofum so kum hu say Kwaku Annan record no ɛna yeyi ɛna o se Kwaku Annan de be de ye wo de a ɛna wa fire no ebusua esuobo a kasa bo men kasa epete wo so and odi ani ade no odi abegyina wona maye was pose kwasi dwan kwaye wo se aboa woni ene wo se aboa dwan no kwaye won expose kwana kwaye wo busuafo expose aboa nche wonwe ene buase na bekan wo bewu atofo wo aboa dwan kwaye wo se ni wo busuafo expose Kwaku Annan Sofo Kumchacha Oso ne me beko hwa oso ne me beko yanko oso ne me beko Kwaku Annan yanko that want to enemy was pose kwasi dwan na me da bia me kasa we menye asofo na ya mu hunahuna won no ana sadia wa betena wo se ya papa Lawrence tete ana wonu oba bia kwaye video call da wo ene wa ko show oba na ya ase na wanya say video wanya video ni bi kwasiga dia wo kan nya no kure yeska na wo pe na pese wo ya na dia hunahuna da ka bia empanifo bi ehia ne abo ahyew waye wafun kututi so obi oteten ntasuo eton waye wafun kututi so obi oteten ntasuo ton abo nche wonwe wan say wo de sem expose ena 92 wani gu ase a Maame agrada eya was expose wani gu ase a wo gifuru Maame agrada ho wani gu ase a wo gifuru aburochirefo no wani gu ase a wo gi organa samina ukura kamatu organa akopa aburochira atena efisai wogu woni mu ase etiana adwuma na wo ye na monyam bi ye ni mu ma Kwaku Annan hwa mese me Sofo Kumchacha me ntisa asofo na ya na mo ba ena me ye was expose ena sadia wo kana Sofo obi ena wakɔgye obi ya kan sai o di obi ka na Sofo obi di obi ka da Sofo obi di obi ka Kwaku Annan pa cho wo ye court wo jimi wate odwan
me pacho TV station where you court kwasia wona wodanka Jimmy Fu kurasini twa message ena me ka kira wona waji Sofo bisika me se me di wachi ewo ban yard ana Sofo bi park ye ewo ni issue bi e ba ye da Sofo no edi infra posha wonsa ana me video na woni mo woni ama e wo me ho woni mo woni ama e wo me Kwaku anan woni ma Sofo akọ nchen kwaji ska woni ma Sofo akọ nchen kwaji ska ya record kwasie kurasini wono wochen anwroba woye criminal chen anwroba me na me ka kirawo sa Sofo Kumchacha ena me na kasa ena ma record no na de aba betu YouTube ni Facebook abuodwan wafo kutu so obi otetintesuo eton wanum kankan sesama nanum nyame tuaoka me say madomeo Kwaku anan former 92 Kwaku anan former net 2 Sofo Kumchacha madomeo me say Sofo bia waji ni sikada enye Sofo na wo ya net 2 expose na wodi ehunahuna ato won so na ohenhan dan ma ba bia wonyi nyina aduo untumi nsi dan one plot kura woni bi what aso ti chamber hall aboa na wode wadwen edidie ba be kase ma record matu aban yagu kwase dwan me wanum kankan na ho bon ebon Kwaku anan na ho bonche mai momone Kwaku anan ho bonche momone wo ben na ho bon ebon hwa mese ne ho bon papa na num bon ne ho nam nan kasa bon kwasia yalefu twafo fa ho bra ba papa waso social media no so ama wo ka ba ba kosia no wo be se me tesa asofo na ya wo de won sama ko onso no wo de fa ho bra nyame tua wo ka wo be break odu tama wo be wuo nyame tua kan punish God punish you nyai gwemi toto eja Sofo kum de ba bonte no eja no asiye pa na ye bompa ese ye bra pani Kwaku anan ba be soso na ma eja na tumi agede se wom because abra kwasia ne aboa ani jini abemu edie mu se anhwa ye be kan ne bisa ebusia subscribe my page ni mi adoma ne so e se na me upload bia so na unsa ebetumi aka makra. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem Debbie Mao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills estate. Into Wahibia Frey. They're very affordable. You can simply call us on 050-338-7037 or 0277-469-933. 5-bedroom houses in Tantra Hills Estate, all for sale. Call us now, cause it's very affordable.